Ho ho ho! Buone feste da Luca! Ho ho ho! Ho ho ho! Auguri da Giulia! Buone feste! Buone feste da Piernavita! Ho ho ho! Ho ho ho! Auguri buone feste! E anche auguri buone feste da Patrizia! Buone feste da Nicola! Buone feste da Vassiti! Ho ho ho! Tanti auguri da Marco! E io sono quello originato!